Ta'ala berfirman, hammazim masya'im binamim. Hammazim, orang-orang yang suka membuka aib. Ketujuh, menyambat-nyambat kekurangan orang. Masya'im binamim, dia kesana kemari membawa kata-kata dengan tujuan menyuruh orang bakalahi, yang disebut dengan namimah atau adu domba. Pemakalah sampai firman Allah sebelumnya, setelah hammazim masya'im binamim manna'in lil khairi mu'tadin azim utulim ba'da zalika zanim. Nomor 3 penyakit nang kada bagus. 1, ketujuh membuka aib orang. Hammaz masya'im binamim, ketujuh ma'adu domba. Manna'in lil khair ay lil mal, engken, pemalar. Mu'tadin itu zalim, ketujuh berbuat jolim, mengganggu orang. Azim, ketujuh berbuat dosa. Ini racap di si penyakit nenek. Utullin ba'da dzalik, kasar pulang pemendera. Zanim, ketujuh memberitakan, menyampaikan kata-kata yang maulah orang bakalahi. Qala Abdullah ibnul Mubarak az-zanim waladuz zina. Dalam Al-Quran kata-kata zanim itu waladuz zina, anak yang terlahir dari perzinahan. Alladzi la yaktumul haditha, yang sifatnya biasanya kada kawa menyembunyikan rahasia. Wa asyara bihi, ma isyarat Abdullah ibnul Mubarak bihi dengan tafsir az-zanim adalah anak zina. Yang ketujuh mengungkai berita lalu orang bakalahian, ila anna kullaman lam yaktumil haditha, bahwa tiap-tiap orang yang kada kawa menyimpan berita, wa masya bin namimati, lalu akhirnya inya kesana kemari ma'adu domba, dalla, maka orang itu menunjukkan ala annahu, bahwa orang itu waladuz zina, waladuz zina. Jadi anak apa jurang gini, kampang lah, orang bahari nyambat anak kampang. Istinbatan min qawlihi azza wa jalla, karena mengambil dalil dari firman Allah, utullin ba'da zalika zanim, ketujuh ma'adu domba. Wassanim huwa da'iyyu, ialah orang yang tidak punya ayah, ya anak zina. Jadi kepada kita seberataan emosi itu memang ada, pasti.
tapi digunakan kepada memarahi satu nafsu kita yang suka berbuat dosa. Silahkan gunakan marah. Kita marah kalau diri kita berbuat dosa. Dan silahkan kita marah pada orang yang juga berbuat dosa. Tapi bukan berarti menghina. Kita menyalahkan, ada membenarkan, dan kita menampaikan pada setuju dan pada ridhonya kita lawan kesalahan orang itu. Tetapi kita kada boleh merendahkan dan menghina bahwa inya lebih hina daripada kita, kada boleh. Belum tentu. Bisa jadi kita lebih hina daripada inya. Kemudian kita urusakan diri kita nang nakal dan orang-orang yang nakal kepada Allah. Pandiri Allah. Ya Allah, ampuni hambamu dan orang-orang lain. Bawalah kekasih Allah Nabi Muhammad dalam mengurus itu dengan lafaz bukan Allahumma ghfir li abdika, ya Allah ampuni hambamu, tapi bawa lafaz Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allah mendengar nama kekasihnya, maka Allah akan ampuni dosa-dosa orang yang disebut. Nah, jadi melihat orang salah, kita kada boleh mendukung, wajib sangat. Artinya kada membenarkan, kada nang memamai-mamaikan, kada ketujuh, kada senang, ada benci. Benci artinya kada ketujuh. Tetapi diurusakan, datangi Allah Ta'ala, minta akan lawan Allah Ta'ala, ya Allah ampuni umat Nabi Muhammad. Kalau kada kawa memadahi, kalau kada kawa membimbing, maka dengan mengurus kepada Allah semua makhluk, semua orang kawainya sampai nang membungulinya diurusakannya lawan Tuhan, sampai nang memfitnahinya diurusakannya lawan Tuhan, supaya orang ini diampuni. Maka itulah kelebihan yang dimiliki oleh Syekh Saman Al-Madani, yang dengan jujur beliau ngomong, tidak naik pangkatku kepada Allah kecuali aku kada malapas ma'amalakan Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham bahumma, ini sampai habis. Artinya kayak apa aja orang lawan sidin tetap memandiri Allah. Maka ngalih itu. Nah, terkhusus kepada bini dan anak. Janganlah emosi tadi menyebabkan kita berucap talak, cerai, yang akhirnya kena kada sadar, kada menyadari atau bungul sama sekali, yang kalimat itu membuat sudah cerai tapi tetap bersetubuh, yang pada akhirnya lalu timbul waladuz zina tadi. Yang pada akhirnya anak ini nakal, ketujuh maulah orang bakal lahir itu ketujuh. Nang maulah orang asal bersasayangan tetap pisah, nang maulah orang asal bercintaan terhual, inya pang nang mahahabui. Napa bahasa ini mengompori, kompornya pulang, kompor gas pulang. Nang maulah orang bakal lahir. Nah, ini nang kita khawatir karena marah, karena emosi. Nah, lalu iya tak ucap cerai, sedangkan dalam i'anah marah itu menjatuhkan talak.
karena masih sadar. Marah tuh sadar, bukan nggak sadar. Buktinya marah itu tepat berdosa. Nah, ujungnya memang nyesal. Ujungnya ya kata kakaruan ngaran gini menyangit. Sadar ya menyepak piring. Sadar benar besing aja mahamuk. TV dihampas, radio dihampas. Pas tuntung marahnya nyar menyesal. Maka malam siaran langsung TV hancur dah. Jatuh. Nah, jadi jaga mulut. Hakun menyambat bini bungol daripada cerai. Ya. Namun tuh ucap cerai pang jatuh tak. Amunnya balum 3 bulan setengah boleh dirujuk. Arti dirujuk tuh dibuliki. Ya, ikam kubuliki dan sunat bersaksi membuliki itu. Kenapa? Karena supaya jangan ada fitnah. Amun kada bersaksi pak, kada apa-apa sah aja. Amun yang itu pang ikam kutalak 100. Karena kadang-kadang emosi bini juga mau unjuni. Akhirnya tak ucap. Namun sudah talak 3 neng ini kada boleh membulikan, kada dapat rujuk. Kecuali dikawinakan dulu bini nang ditalak tadi. Kenapa? Ke orang lain. Dan bersetubuh. Kada sekadar kawin tuh ada bersetubuh pulang. Sawat merasai nih madu nang lelakiannya merasai madu bebiniannya, nang bebiniannya merasai madu lelakiannya. Sekalinya jar bebiniannya kadusa kita ampihan tanya menampun pian pada nangampun lalu ngasal. Nah talak imah itu ampihan 3 bulan setengah iddahnya pulang. Nah hanyar bebulikan. Amunnya kada tahu dihukum ya takutannya kalau kena walatnya nih walat zina yang menyebabkan ketujuh ma'adu domba. Ketujuh nang molah orang bakal lahir itu ketujuh. Nah, nang mendukung pulang. Nah ini nih ketujuh juga pulang mau orang bakal lahir pasai dobol. Kemudian lagi qala ta'ala wailun likulli humazatin lumazah. Qila al-humazatu an-nammamu. Wailun celaka. Wailun wadin fi jahannam. Ada satu jurang di dalam neraka disiapkan Tuhan sagan likulli humazatin lumazah bagi orang nang katujuh ma'adu domba. Kata anu baba khusus. Jadi mun ada berita telah nang molah kita bakal lahi jangan ditaguk dulu untuk aja. Ikam ada berita bini pian anu berjalanan lawan lelaki yang lain jangan ditaguk dulu habis Coba berpikiran positif dulu, nih dulu berpikiran negatif. Pas saya marah, pas saya emosi, masuk emosi, kada kawal lagi mengontrol, lalu naik terus emosi tadi, bini datang ngarang emosi nang sudah menguasai. Datang di mana? Wah lain dah nada tak. Datang di pasar jeneng nih. Loh siapa? Wah, ini bahasa sudah lain karena nang merasuknya hantu.
kada lawan siapa-siapa. Kada usah berdusta. Unda ini bujur di rumah tapi unda tahu. Mau kayak wali kupet lagi kasap. Inya emosi. Kenapa? Dasar asal berita disambut dengan negatif. Coba otak positif. Otak positif nang kanan to aktif tak. Bahasanya tentu lain. Tang di mananya? Itu bahasa orang otak positif. Tang di pasar. Ada berita yang ikam lawan lalakian jalanan. Inggih. Sepupulun. Nah. Siapa? Si Utuh. Oh, iya kan? Nang memberitakan ni kada tahu bahwa itu sepupu bini. Mendai penakrab. Nang memberitakan ya ngaran gin katujuh benar. Nih ini katujuh. Nang ngaran bila ada tuh nang berita lalu aja aku aja bojek. Mahabarakan berita ini nah. Iya, ini katanya ulama, ini kemungkinan waladuz zina. Alladzi la yaktumul haditha. Muntung ni kata kau beranai, akon berojek matarakan berita nih. Nah berita nang disampaikan hingga nang negatif. Kada pernah nang positif. Bila positifnya kada menyampaikan, bila negatif umahinya kahlabiu diatarakannya. Saking apanya? Saking senangnya hatinya. Lebih lagi senang bila orang tu makalahi. Ngalih kelak seorang tuh diberitakan orang kayak ini jangan ditagok dulu. Kadang-kadang kita kada tahu kisah, hendak berkisah-kisah juga. Berita itu ngaranggin khobar. Khobar itu mahtamala sidqa wal kizba. Boleh jujur, boleh kada. Itu khobar ngarannya. Amun ditagok langsung model kaya bujur tu melanggar definisi habar lah. Nah kayak itu juga nangaran ikam terdapat pula bebinian nang tukang berita nih kada tahu kisah. Inya dasar hobi tadi pam katuju benar. Oh lawan gambar-gambarnya nyampaikan ke bini nih. Nah letin nah. Rani banan siapa nih nih? Siapa nih nih? Kada pinandu juga nang bini nih. Kena namanya datang nang laki. Assalamualaikum jangan laki. Orang ada merasa salah. Ubah asal lagu dangdut jadi keroncong nih. Bingung gua nang laki. Ada apa ya? Sadar-sadar seronganan aja. Jadi dia nang laki sadar-sadar seronganan. Apa gerang? Ya toh patuh berdusta. Apa gerangnya nang laki? Bingungnya aku. Bah pura-pura bingung. Kada bujuran aku nih bingung apa gerang. Wah juga laki ini digodanya pulang oleh iblis. Kada setan nang turun, iblisnya semsalit, jenderalnya nang turun, naik emosi. Apa geraknya kamu? Mulai dah kerasukan. Sadar serongan aja. Belawan dah. Apa gerak? Peleng nih. Oh iya. Yang mana paling ada nang lain bang. Ini tak bawa emosi sudah. Nah, nang mahabari ini nang hantu. Nang maulah orang bakalahi, maulah orang berpendar kasar, maulah orang berpendar kada nyaman, ini nang hantu.
apa gerak? Pian aja anak apa? Nang bini. Laki sudah emosi. Bukan. Ya nang lalu. Tak 100. Emosi. Coba berpikiran positif aja dulu. Assalamualaikum. Makan apa aja nang laki? Kalau ada nang dimakan, mau apa? Kada makan. Apa? Tahu pulang. Dasar aku kada tahu, aku laki kan. Ini dasar utak positif. Nang aktif nih positif, nang aktif nih. Maaf ya nih. Orang bilang anak tuh pada merajin pang tiap malam aku. Pada ada nang serobot kan. Pada aku dulu menikam hakun kok gawe menikam kada hakun kada kok gawe ingat kada. Katanya itu kan masuk ulun. Kada apa geneng maksudnya jenang lagi. Ada cara kada tahu aku kan tadi manusia. Koni laki kan, aku tahu di sana orang aku. Inya otak positif, munnya otaknya negatif, nang aktif. Nah, selamat bangkop. Nah, lalu sumber segalanya. Orang itu kan sudah mengadu domba tuh luput sudah. Kitanya juga berpikiran negatif berdahulu. Utak kita ini kada pernah berpikir positif berdahulu hingga negatif. Orang keluar di PAL 18 langsung aja kita berutak pasti. Datang di mana pasti? Otak ini negatif berdahulu. Nah, kebiasaan negatif yang aktif, lalu utak kita ini nang kiri nang lebih banyak aktif daripada nang kanan. Akhirnya bila berita kita pun akhirnya terbiasa menerima yang negatif. Padahal orang dari PAL 18 itu bisa aja munjun kah, mencap kah, atau beelang kodah kulan atau barengan lewat kah. Ketahu kan? Bahkan kadang-kadang orang tua yang abut mencari anaknya, beritanya ada di beskos, datangin nang kuitan, nukar juga tiket, kada kau bakar nukar. Pukuli orang menarai. Kebetulan Sidin terdapat anak, batu bos Sidin boleh. Hai, nonton juga lah jangan. Waninya memutuskan menonton tuh nah. Kita jangan pernah pakai akal lawan perasaan. Kebenaran di atas dari akal dan perasaan. Kalau pakai akal kita nggak temukan kebenaran. Kalau pakai perasaan kita kada temukan akan kebenaran. Saat orang memegang akal untuk mencari kebenaran, saat itu ia akan tersesat. Seandainya hidup di zaman Siti Maryam, akal yang kita gunakan nggak akan mungkin membenarkan Siti Maryam itu tidak berzina. Melawan akal, apalagi pulang main logika aja terus. Datang di mana hamil kada belaki, datang di mana betianan kada dana menggawe. Tapi katanya Siti Maryam unda kada baju. Kebenaran kada kawa dengan akal, kebenaran kada kawa lawan perasaan. Oleh karena itu Al-Quran dan hadis jangan pakai logika. Kalau Al-Quran dan hadis dipaham pakai logika, kalian suatu saat akan tersesat dan takkan bisa menerima kebenaran. Nah, kepada nang sering memaham Quran, memaham hadis dengan logika, itu suatu saat akan tersesat. Kenapa? Kebenaran di atas dari logika, kebenaran di atas dari perasaan. Ya tadi, perasa kita dah bila keluar dari 18 pasti perasa kita. Kenapa jadi perasa? Karena kita kayak itu. Pakai akal, datang di mana jargang ada rumah ada pasti dah ke situ. Belum tentu.
Walaupun kadang-kadang dia sudah bersumpah demi Allah kada ke situ dustainya mak. Ini pakai logika hingga kebenaran tertutup. Nah jadi kada kawa memaham Quran tu lawan logika, kada kawa memaham hadis tu lawan logika. Nah oleh karena itu kita harus istimbat. Kita harus berguru, guru tadi berguru, guru tadi berguru hingga ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nang menafsirkan Al-Qur'an, ini nang menafsirkan hadis. Amun pakai logika aja, iya nang tadundum lawan ya tak salah. Maka mengaras. Jadi kada kawa kepintaran itu di bawah akal dan kepintaran itu kada kawa dipakai. Oleh karena itu yajibu ala kulli mukallafin syar'an, bukan aklan. Wajib atas tiap-tiap mukallaf syar'an bimakna bi'tsatur rusul. Wajib atas tiap-tiap mukallaf mengenal Allah. Dengan apa? Dengan diutusnya seorang rasul. Itu syar'an. Mengaran pada syarak ya. Pada syarak ya. Arti pada syarak diutus rasul. Lalu akal tadi datang menguati. Kaum Mu'tazilah akal kata mereka diutus rasul menguati. Tepaling. Kalau pakai akal kita kena buntu. Orang mati bisa hidup lagi kada kau nerima akal. Tulang belulang nang sudah hancur bisa terbulik kada nerima akal. Apalagi sudah kedokteran bilang misalnya kalau hancur kada akan berbulik bujur juga jadi habu. Datang di mana berbulik? Tapi kebenaran itu ada dasar terbulik. Nah, diutusnya Rasul menyampaikan begini, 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 begini. Kenapa jadi otak kita kada sampai? Karena otak kita bungol. Kenapa jadi bungol? Karena bakawan lonang bungol. Kenapa jadi bungol? Karena kada belajar. Kenapa jadi bungol? Karena bungol. Kalau Allah bukakan hijab, kita akan berkata, oh, kalau SMS sudahlah, berarti paham. Oh, iya kah? Nah, ya tak. Asal buah SMS iya kah? Berarti tontong tuh sudah. Dia sudah, iya kah? Tontong tuh sudah. Kita memang utak kita ini, ya Allah, utak seapa dah. Apalagi utak ini kan lain-lain, ada pintar, ada setengah pintar, ada nang kada tapi pintar, ada nang kada pintar bujur, ada nang di bawah kada pintar kada. Kan gitu. Tuh apa nih itu utak nang apa nih itu? Loadingnya lambat benar. Kadang-kadang disamakan tuh. Nah, iya kan. Jadi jangan kita langsung mengambil keputusan dalam menerima berita. Kalau punya tak salah. Dahanu pulang berita ini bisa jua bujur, bisa jua kada. Wa qala ta'ala firman Allah man ketiga lagi hammalatal hatab. Apa? Tabbat yada abi lahabi wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab ay wa kasbuhu. Celaka Abu Lahab, itu aja sudah. Watabba dan bujuran celaka. Kada du'aiyah lagi. Watabba bujuran celaka. Ma'alna anhu maluh wa ma kasab ay wa kasbuh. Apapun harta yang dimilikinya, apapun usaha yang dilakukannya, semua sia-sia. Akhirnya sayasla naran. Abu Lahab cagar masuk neraka. Zat lahab yang bernyala-nyala hingga dikunyahlah, digelarlah itu Abdul Uzza dengan Abu Lahab. Abah
api neraka nang benyala-nyala. Abu Lahab wa mara'atuhu atap kepada huwa nang di dalam yasla. Abu Lahabnya masuk neraka, sayasla naran, akan masuk neraka si Abu Lahab, wa mara'atuhu, dan istrinya pun umpat masuk neraka. Apa gawian? Hammalatal hatab ay asyauq. Dia bawa duri-duri yang tajam-tajam dihambur di kejalanannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggak senang sama Rasul. Padahal ini marina le acil le. Mbak laki-lakinya nang bini ini paman wujud kelak oleh Rasulullah ya kan? Ding sanak abah ya lah. Nabi si bini sama tia muar lawan Nabi nih. Nah, hammalatal hatab. Lalu tafsir lain ada mengatakan innaha kanat nammamatan, bahwa ini perempuan Abu Lahab bini Sidin adalah katuju maadu-adu orang bakalahi. Hammalatan lil hadis, sebagaimana suka membawa kayu, durinya menyeraput supaya Nabi kena duri itu. Si bini Abu Lahab ini hammalatan lil hadis, juga suka membawa berita-berita. Ya tadi bawa ojek sampai ke Halabio, puas hati. Kula ya lah oleh Rasulullah marinalah Abah Abdullah bin sana kalau nama Abu Lahab. Abu Lahabnya menghina lawan Rasulullah, acil menghina juga lawan kamanakan nih istilahnya. Mau nyuruh orang supaya jangan umpat lawan Rasulullah, supaya jangan umpat maasi lawan Rasulullah, diadunya tadi pangna. Nah ini hebatnya orang tukang adu domba. Dan adu domba yang sebenar-benarnya ialah dunia. Dunia ini harap adu domba. Maulah orang bakalah itu harap. Maulah orang antara nang besesayangan tapi sah harap. Ikam mungkin kada asing mendengar bading samak sedarah kada bakalahi hanya gara-gara tanah. Hebatnya dunia memisah. Ini sedarah satuangan di rahim yang sama, lahir di situ juga, beding sanak gara-gara warisan bakalahi. Ini hebatnya dunia. Bahkan antara hamba dengan Allah dia mampu memisah. Padahal Allah aqrab min hablil warid. Allah nampak awak dunia ini memisah, mengubah tujuan asal kepada Allah jadi kepada inya. Hebatnya dunia. Kawannya mengawai, asal aturannya tujuan kepada Allah, sekalinya tertuju dunia. Padahal di mikrofon nampak Allah, di kitab nampak Allah, di banyu nampak Allah. Kenapa hati mampu beralih pandangan? Allah hebat dunia. Ini dunia dasar namimah luar biasa. Nah, antek-antek dunia ya manusia yang dikatakan ibnud dunia, anak buah dunia. Siapa? Iya nang ketujuh ma'adu domba. Ini antek-anteknya dunia. Antek lah rasanya anak buah le. Jadi dijaga bini, bilanya ketujuh ma'adu domba ditagur-tagur. Orang tuh bakal lahir kita. Siannya orang. Asal orang masa sayangan, suruh bakal lahir. Asal orang baca cintaan, disuruh bakal lahir. Nah, apalagi sampai nang mendukunakan guruntung manau napa kan macam-macamnya. Maulah orang bakal lahir. Ya Allah. Memang yufarriqu bainal mar'i waz zawji. Allah.
Kemudian lagi qala ta'ala fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a, maka berkhianatlah istri daripada Nabi Lut dan istri daripada Nabi Nuh. Akan keduanya, akan Nabi Lut dan Nabi Nuh, kaum Lut maksudnya ya, Nabi Lut, Nabi Nuh. Falam yughniya anhuma min Allahi syai'a, kada kawa melepaskan keduanya itu daripada sangitnya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kanat imra'atu Lut tukhbiru bidhaifan, adalah khianatnya istri Nabi Lut karena mengantar berita. Beritanya apa? Nang harusnya disembunyikan diungkai oleh nang bininya sendiri nang mengungkai. Apa? Kedatangan seorang malaikat yang menjadi tamu dengan wajah tampan seorang laki-laki. Sedangkan kaum Lut dasar ketujuh laki-laki itu apa ngarannya? Allah ya. Gay. Nah, bininya ini menyampaikan ke orang kampung, tuh ada lelaki yang bungas benar. Kasih nyawa. Sampai digodanya Nabi Lut supaya menyerahkan laki-laki itu. Jar Nabi Lut, loco nyawa nih, anak unda ada bebinian, jaka kawin lawan anak unda nyaman. Tapi nya kancang. Nah, nang tahu berita bahwa ada tamu bungas di rumah Nabi Lut siapa? Bininya, bini Sidin sendiri. Nang Mahabharatan kada kau menyimpan rahasia. Han jadi bebinian nang solehah, nang kawa menyimpan rahasia rumah lawan tangga. Kawa menyimpan. Karena mun dibuka aib seorang juga, aib laki seorang juga. Ini antar nang layak tumul hadis. Kada kawa menyembunyikan berita tuh kada kawa. Maka orang-orang yang kaya itu mun Tuhan ngomong, ya akhirnya kena ketulahan. Mun laki nang dikuya-kuya ketulahan akhirnya, ya lalu kada bagus jadinya. Fakhanatahuma, berkhianatlah istri Nabi Lut dengan menghabarkan adanya tamu. Wa imra'atu Nuh, adapun istri Nabi Nuh menghabarkan apa? Tukhbiru annahu majnunun, mengesah-ngesahkan Nuh wahini mangalilu, bolah kapal di atas. Asal kada denang tahunya orang nang Nabi Nuh bolah kapal di atas gunung tuh kada denang tahunya. Molah di padang hutan di atas gunung siapa nang tahu? Rakyatnya jadi situ tuh kada banyak dua. Nah cuma muntung bebinian nih dua. Atas bawah nih. Ini nang babar Nuh bolah kapal, unda aja bingung nak kada ngerti juga unda. Karena sampai utak memikirkan ya laki unda ini mangalilu. Coba pikirkan nyawa, jaka bola di pasdang pantai nyaman jo menjuhung di gunung segenang apa? Sekarang ada mengerti ndak? Ini dasarnya Nabi Nuh bisi bini ujiannya, Nabi Nuh bisi anak ujiannya, Rasulullah bisi paman ujiannya. Kada jabang dunia ini hidup nyaman. Kalau hendak nyaman karena di surga. Di sini sarang bala. Di sini ini sarang bala. Kadada nang bujur nyaman. Nyaman itu menipu. Ustainya. Kadada. Tahu pang kita sudah dunia ini sarangnya bala. Bila nyaman tuh dustainya. Dunia seakan-akan seorang makhluk yang begitu nakal. Dia datang kepada kita, kita tahu kenakalannya dan dia memang nakal. Itu ngarannya dunia yang jujur. Tapi bilainya pura-pura baik, bungulinya, dustainya, inyam bebaik itu ada untingan, nangaran hantu. Bebaik-baik pasti ada kullu sifatin, maujudatin ala hantu.
fahuwa iblis. Kalau dunia menampaikan keasliannya, kita bangga. Dunia, kamu jujur. Aku senang berteman dengan orang jujur, agar hatiku nggak mencintai kamu. Tapi kalau kamu memberi aku kebaikan, kau berdusta. Maka dengan dustamu, aku bisa terjebak. Dinyamaninya, dihimunginya, di macam-macaminya. Akhirnya jatuh cinta lawan dunia. Lalu kada kepingin mati. Lalu hendak di sini, kada hendak di akhirat. Adapun Allah baulah dunia sarang bala hikmatnya agar orang-orang beriman kada tertipu. Dunia kayak itu kelakuannya. Jadi nyawa jangan mencintai tazhidan laka fid dunya. Jangan mencintai ini orangnya kayak ini. Nang hendak nyawa cintai tuh di akhirat itu nang menyamani. Hikmatnya kenapa asaddun nasi balaan al-anbiya. Dunia kada pernah kawa menipu para nabi. Kenapa? Dia akan memperlihatkan kejahatan dirinya kepada para nabi. Dia akan memperlihatkan kejahatan dirinya kepada para rasul. Dia akan memperlihatkan kejahatan dirinya kepada para wali. Hingga asaddun nasi bala'an al-anbiya. Thummal awliya, thummal afdal fal afdal. Allah idza ahabballahu 'abdan ibtala. Bila Allah mencintai seseorang, Allah kuyak ini dunia. Dipadahkan Tuhan dunia ini begini. Berarti Tuhan sayang lawan orang itu. Di mana sayangnya? Kita kada tertipu. Kita kada terbunguli. Jadi lawan para nabi dunia ini kada kawan yang mau ditunduk tingada, mau pura-pura bagus tapi membunguli kada kawan. Dibuka Tuhan. Dunia tuh kayak ini, wahai Rasul. Oh, kalau kayak ini, ulun kan hendak mencintaan lo begini. Nang ketujuh menyakiti mama, nung ini ulun kan hendak lo begini. Wah, hendak akhirat. Lawan wali-wali, dibukakan Tuhan. Ini dunia kayak ini, ya Tuhan. Lawan wali nih. Nah, ini dunia. Oh, kayak itu kata Tuhan. Oh, berarti ulun kan hendak mencintai ini. Ulun hendak mencintai nang bujur-bujur sayang lawan ulun. Cinta lawan ulun dan ulun mencintainya. Oh. Artinya gayung besam atau jurang cinta bertepuk dua belah tangan berserta dua belah betis. Tapi kalau kepada kita ini sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Dunia dengan gaya yang membunguli kita hakun bekawan lawan gaya penipu. Nang menipu Tuhan kada membukakan, Tuhan memberi nyaman hidup kita di dunia. Hati-hati, takutnya kalau Tuhan kada sayang lawan kita. Sanastadrijuhum, dilanjur Tuhan. Unda kada meherani nyawa ya Tuhan. Unda kada peduli nyawa. Unda kada sayang lawan nyawa. Itu penipu, tapi unda kada membuka. Kenapa unda kada membuka? Supaya nyawa tertipu. Kenapa supaya nyawa tertipu? Unda kada sayang lawan nyawa. Kenapa para nabi unda bukakan dunia begini-begini? Agar para wali, para nabi, para rasul kada tertipu. Unda sayang lawan mereka. Idza ahabballahu 'abdan ibtala. Jelas? Paham? Nah, oleh karena itu jangan tertipu lawan kenyamanan dunia. Bungulinya nang asli dunia tuh kada kayak ini pura-pura, diremberi pura-pura. Hati-hati, wajah cantik tapi poles, putih kupur. Kita suka orang jujur walaupun jelek, daripada pendusta walaupun bungas. Nah, jadi kepada penuntut-penuntut ilmu, kalau dunia menampaikan kejahatannya, yaitu bala yang diberikannya, kita harus bersyukur kepada Allah. Kenapa jadi bersyukur? Karena dunia kada kawa membunguli kita. Tahu kita belang dunia, Allah nang menahuakan, berarti buntung kita. Nang tabungul ini nang kada dibukakan, akhirnya tertipu. Datang di mana kita kada cinta lawan dunia, inya menyamani, inya menghimungi kita, maulah kita kada cinta. Bermacam-macam alasan orang yang tertipu. Maulah kita kada dunia. Dunia kan sedang akhirat bujur gerang. Banyak bisi duit, pekorban kada.
Banyak disi duit nyumbang kada. Pandir aja. Kita cari duit untuk akhirat mananya. Duit masih gitu hantu. Alasan ini orang tertipu. Dia cari nyaman hidup di dunia. Kenapa? Karena dunia menyamaninya. Kenapa Tuhan kada membukakan? Karena Tuhan kada sayang lawan orang itu. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Bila inya sabar, Tuhan beri kebaikan. Bila inya ridha, dipilih Tuhan menjadi kekasih Tuhan. Datang di mana kita kada ridha, makasih Tuhan pian buktikan orang ini jahat di mata ulun. Datang di mana kada terima kasih kita lawan Tuhan. Datang di mana kita kada ridha lawan Tuhan. Karena Tuhan membukakan ngaran dunia nakalnya kayak ini. Masya Allah. Jelas dah. Tahu tuh ikam jahatnya dunia. Kalau Allah membukakan harus bersyukur. Ya nang lalu duit tetapi ada. Itu dunia. Aslinya dunia kayak itu. Rumah miris. Urusan beruntun. Ini. Agar apa? Kita kada hendak nyaman di sini. Karena memang di sini kada nyaman. Talabur rahah fid dunya itu mustahilun. Mencari nyaman hidup di dalam dunia adalah mustahil. Tapi pintarnya dunia disarabuinya racun bemerek madu. Tapi kok kita lalu banyak kayak lagi nang anak nyaman. Isukan tulak begawi, sore bulik, malam begawi pulang. Apa ngumpulakan duit? Nyaman unda di sini. Inilah akibat orang nang terjebak lawan dunia. Akhirnya dunia sanggup memisah inya dengan Allah. Akhirnya dunia sanggup memisah inya dengan akhirat. Nauzubillahi min dzalik. Dihabarakannya, nah lakinya gilaan, ya nang disambati orang sidin dah bola kapal di gunung, ya nang ditawaki orang lawan tahita sidin, kenapa jadi tahu? Karena nang bini. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, kemudian dalil selain Quran, hadis-hadis Nabi. Pertama, Nabi pernah bersabda sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata nammamun. Kada akan masuk surga orang nang katujuh ma'adu domba. Wa fi haditsin akhar la yadkhulul jannata qattatun wal qattatu huwa an-nammam. Ada ibarat tidak masuk surga oleh qattat, maksudnya sama dengan hadis nang pertama tadi, orang nang ma'adu domba. Perlu aku ingat ada undangan kepada kaum wanita itu esok jam 2 mungkin atau setengah 3 di tempat Habib Idrus atau di tempat almarhum Ibu Syarifah Mastura, acara Mahaul Sesenang, acara jam setengah 3-an atau jam 2. Nah, kebinian lah, ini bebinian undangan bertahan. Tentu aku ingat, aku ini orang apa tapi peringatan. Oh ya ingat. Oh ya kada, maka banyak kada. Tapi membini ingat ya terus. Nang kedua, tentu aku ingat kemes kena sekali kita pereh. Nah itu aja toh, sekali ya. Aku nang sekali pereh. Kamu terserah turun gak kada. Suasana masih lagi Idul Adha. Nang kemes, ini kan kemes kena. Seninnya raya lah. Ditunda lah. Kalau burjua belum terkumpul lagi duit sedang menabung berkorban nih. Tidak ada amalan paling afdal di hari itu selain daripada menumpahkan darah. Ya nama hangkupakan kepala ketahuin kan memaham hadis serangan kada ada amalan yang paling afdal selain menumpahkan darah, maksudnya menyembelih. Nang disembelih sapi, kambing, unta, kalau nang boleh dikurbankan tah ayam bang guru ya.
takuni lu ayam hakon kada ngalah. Ada guru kitabnya jar. Itu kada kau dipatwaakan. Dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin mazhab Ibnu Abbas boleh berakikah lawan ayam. Keenkenan kau aja nukar kambing ayam. Guru-guru jar ulun anak berakikah, guru anak ulun lelakian tapi ulun kada bisa duit seikong aja boleh lah guru. Uma asal jangan sapanggal aja. Dua afdal seikong boleh aja. Nah, guru-guru jar anu seikong sapi itu dicampur berakikah ada di situ, berkorban ada. Ayo ha, kayak apa guru membagi dagingnya aja, ambil lading. Membagi daging apa kalinya, ambil lading cacak. Kalau berakikah tuh guru masak-masaknya lah sunat. Ya orang fakir miskin dimasakakan dimakan. Amun kada pang guru aja. Kada apa-apa juga apalagi kamu kada kau juno kar bumbunya. Kalau mintu bang guru jar ulun nih guru ajar anak ambil banyak anu nih tapi ulun duit kada dapang guru ajar sekong kambing ulun berkorban lon bakikah balum berkorban kada suah jadi ulun gabung sekong kambing tu korban lon akikah ayo ha jar saya ramli tapi nak kasih duitan ini sugih nukar kambing aja kurus karing nukar sapi pulang ya Allah kawat di ulun cati. Belum umur berapa? Di 2 tahun lah. Belum, masih berbulu lagi bulu anak. Oh, orang nukar sapi 2 tahun umurnya. Kayak guru mengetahui lihat ya kartu keluarganya. Tanggal berapanya lahir kan nih apalagi aku. Kambing setahun lah. Nah kambing setahun, jangan menukar kambing kurang pada setahun umurnya. Gonol, takunin lu kalau pindah gonggong. Awak aja gonol, umur sampai setahun. Ngerenggin kambing, kada bisa napak deh. Jadi itu aja gonggong deh. Nah, saking hendaknya berkorban nukar sapi anak, belum lagi umurnya 2 tahun. Sekong aja membuat itu jalapak, apalagi betujuh, jadi dia sampai bongol. Sekongnya itu jalapak sudah sapinya aja. Coba betakun lawan orang dulu. Duitnya berapa? Ulun bisa duit 5M guru. Oh banyak lah. Anu ulun enak berkorban guru kayak apa? Nukar sapi 10 ikong. Ada kebanyakan lah guru aja. Nah nyawa nih. Banyak duit nyawa lagi nukar 10 ikong sapi harga sapi 30 juta nukar 10 berapa juta tak 300 di sini 5M kebanyakan guru aja dikit udah suruh bertanah. Ambil sedikit dagingnya nang segan dirasa akan juata boleh sunat lagi hukumnya. Nah jangan banyak membagi ke masyarakat seperapat nang bakurban 5 kilo orang kan tajir mulai isukan nah seperapat tuh gin lon tulang JP kajung aras lagi kajung tulang apa bepanasnya iya kayak engken banget berkorban aja berkorban tuh sudah maka kada mau empat berkorban memberi daging sedikit lawan inya harus banyak bila ada banyak kada mau empat keluarga ulun banyak biar di Halabiu jauhnya ke Halabiu di Banjar nih menyeraput orang miskin bapak ke Halabiu situ dia Halabiu juga coba beberapa orang RT itulah RT 3 RT 4 kumpul kena sugihnya tuh kurbaninya nanang sugih nang bisi duit 5M nih sekong sape ini 3M sekong sape kumpulakan dikit aja merasai bagiakan ke masyarakat oh manang kada suah makan daging hapus tuh panginya makan tapi jangan malalar jangan nang RT lain itu juga pulang nang RT itu juga pulang
Ini ya Allah, terjadi banyak ampihan berkorban bukan karena engken, cuma karena tamak. Namanya ambil sapi nukar 5, kenapa sisa 3 kepala? Mana duanya? Adalah nukar sapi datang daripada nang menjual itu ada bak kepala. Itu mungkin pasti bak kepala. Mana kepalanya mana? Sudahnya nang sebuting paha hilang. Sudahnya nang ya Allah, nah sisil terang timbai. Anak di luar pagar. Bawa plastik, bah ya nah. Ayo, akhirnya lihat iblis anak merusak. Ampihan berkorban karena ada nang tamak. Maka ditagur aja, himpas keajar. Kasihan fakir miskin. Ya Allah, kacak. Maka pula nama hirisna membuat ke dalam bon ini kada tahu mana daging mana urat. Asal banyak aja, saya timbang, seperempat, tahu nang urat putih nih itu. Ya Allah, maka nang didapat nang itu nini. Allah. 5 jam dah aku menjarangnya sih dia. Lama. Tiap lama nang urat nang kajeng itu. Iya lah. Begamat merabahakan sapi. Sapi itu dirabahakan lawan kapintaran, jangan lawan otot. Melawan tenaga ikam tak kuatinya. Kita nih pakai akal. Jarat begamat dulu. Menang. Aja. Jadinya sapi. Iya. Malah saya aja nyata tak kuatinya. Bagus-bagus menjarat ini ya Allah, jer sapi balum disembelih jam anak mati. Ulin nang 10 tuh dikajal kabatisinya. Dijajak kurang ber-20. Batis sapi itu ditikin lawan ulin nang 10 kali 10 nito nang mediri urang 20 ikong. Ya Allah, aduh sapi balum disembelih kasih lau dah kasihan. Allah, sesadangnya menyiksa sapi. Balum pulang lading ya Allah nang 5 kali gaya putihnya aja hanya jadi sapi. Ya Allah, mitihi sapi muka. Nah, kurang toko pilaun daun atau toko pilaun tangan matanya nina supaya jangan melihat. Karena bapak kalau pinainya naginya diingatkannya. Orang tuh set 2-3 kali gim pagat sudah nang 2 buting neng itu kadang juga pagat sampai gulunya ini kadang parang menabes rumput habisan tukang sumbal rajin pagat aja rajin pagat besar loco juga tong sembelih indah disalahkan tak rajin pagat rumput ini gulu sapi. Rajin paket aja. Ujar Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbukum ilallah ahasinukum akhlaqa. Nang paling disukai Tuhan tuh nang banyak bakalah. Nang baik akhlak, banyak bakalah. Karena pangarasan tuh kada bagus akhlak. Bakalah itu pembagusnya akhlak. Sampai Ibnu Athaillah mengarang kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Jangan mengarasi Tuhan. Kalau Tuhan memberi kita miskin, kadusah bakaras anak sugih. Kada kawa jua. Jangan. Tuhan memberi kita garing, jangan bakaras hendak sehat. Kayak apa guru kayak itu jarang penjelasannya. Kalau Tuhan memberi sakit, pandang sakit ini baik. Nah, kayak apa guru memadahkan sakit ini baik? Setidak-tidaknya dengan kacamata husnudzon. Bawa obat tuh bang guru,
Berobat semata-mata disuruh Tuhan. Kadang nak sehat, kadang. Kenapa jadi berobat? Disuruh, titik. Munnya sehat bang, alhamdulillah. Mun garing bang, sekarang ini garing, memang ini yang. Jangan pernah mengaras. La takhtar ma'allahi syai'a. Jangan mengarasi kehendak lawan Allah dalam segala urusan. Apa nang ditakdirkan, belajar husnudzan. Amun kita mengajal kehendak kita, itu bungun. Kita menganggap bagus sugih pada miskin, bagus dipuji pada dihina, itu kita. Kita karasi pendapat kita saat miskin, karasi bagus sugih, lalu bercari berusaha dengan tujuan anak merubah nasib. Apa nang dirubah aja Tuhan nang udah julung itu nang terbaik. La takhtar ma'allahi syai'a. Bakalah-kalah aja jadi lawan bini, bakal kalah aja. Tapi pang untuk napa jurang mana jadi bini berana gitu tuntong terajang raget tindihi. Kenapa jenang bini peneh perasaan nih kada karasukan aku hendak merasuk. Al-muwaffiquna aknafa alladzina ya'lifun wa yu'lafun. Apa akhlak nang bagus? Bekasih sayangan. Ini kancang nini nang lamahnya kayak tolak nini nang lamah nini ada nang kancang. Ada kabar berita nang macam-macam, jangan ditaguk. Cinta jangan pernah apa mundur dan hancur hanya gara-gara berita kada muncul. Wa inna abghadakum ila Allah, nang paling Tuhan muari al-masya'una bin namimah, nang katujuh ma'adu domba, al-mufarriquna bainal ikhwan. Nah ya Allah, nang katujuh mamisah orang bakasih sayang. Ya Allah, keluarga pecah. Ya Allah, nang beding sanak pecah, nang berkumpulan pecah gara-gara inyak nang tukang adu domba. Al-multamisuna lil barra'i al-azarati, yang mencari-cari lil barrah bagi orang yang berbagus, nang baik, nang dicarinya apa? Iltimasnya al-asarat, aib nang dicari, kejahatan orang nang dikuyat. Naik ke situ gendululah. Mudah-mudahan apabila kita menyampaikan berita ke orang, berita nang positif saja, jangan berita nang negatif. Yang bagus-bagus saja hingga orang kada bakal lagi kada berkual. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu tadi sekali lagi undangan kepada semua perempuan esok hari Kamis di KS Tubun, di tempat Ibu almarhum Syarifah Ibu Mustura, atau di tempat Habib Idrus KS Tubun. Acara hal seseman babinian. Yang kedua acara malam Kemis, kena perai dulu kayak itu, nah perai sekali aja karena suasana lebaran. Tampung minta ridho dunia akhirat. Afdalul dzikri